Kardom kadokave ingjir do-an atum aphanta. Tangte neli konama kedo pute neli nanglitum ta chini tahai. A-view pen ta jo. Shillong do ho, konane Darjeeling do ho kali de, lake emethang elongri Karbi Anglong si do, dak Dongkamukam, dak Langminso Tamtelam view point along si do. Lasi adaphrang daphrang lo, morning morning do ho kadokave aphanta. Lasi kevang long atum ta dopo ladak Langminso Tamtelam along. Lasi ne dak Langminso Tamtelam along si dobom. Lasi ladak Langminso Tamtelam along ke ingsampik anlo. Lasi nanglitum bang mathai mane he ingsam o-e lang pi he. Seta dak ingsam olo. Kopi pusi dak ingsam le pulote dak ke inglong athak si do mati don atum. Lasi ingsam jirlo. Ingsam jir ali ingsam olo, ne ta choi anta choi kar-om chi-i nangsetlo lasi to. Tangte neli nanglitum aphan angton background, background angton ninung aphi angnung paklang lapo. Pangcheng lonang de. Tangte don atum lahelo ninung lo. Lasi non si update bom lang, non si pang-e bom lang, lasi non ephrang ong palang me-ongpo don atum lahelo. Thek-ik longlo ke di, kadokave atum ta vang long ringti lo. Lapen vang-ik non, lapen ador ta ajum-o, ticket ador lake 10 toka, lapen bike parking lake 10 rupees, lapen car ta bang ador sodak 50, 50, lasi kevang long atum ta do tahai po, lasi chethan chethan non, lasi hala color ta vit-etlo jo non ke, lasi langno ne langme ne, lasi hala comment along le nangpi-ik detnon, laso hem a-color abang. Lasi non bang ya background mate hula view, binong ke hu dak jo hem ta bang song long anta nanglitum aphan nangpaklang nangpo. Lasi non bang ke ladak pen lang lonang de, nangpaklangpo. Morning morning ho. Nanglitum aphan nangpaklang aphan bor-ipik anlo jo, lahelo jo. Amepik di kona pirthe ne pu ateng jo. Sitame kali lake emethang elongri Karbi Anglong. Lasi non abang ke athak le arlo nang de don atum. Apatumi arning sam dak birthday do ho. Amen akur mate arong bang ke la-an chini un-e, chini unlo, Chongkan pusi pu. Arloso atum, arleng do, arning sam apor lasi. Jo non sapha phelang, tangte non neli nangpaklang lami ke athak si nanglitum aphan nangpaklang pangpo lasi please. Lapen vang long atum pusitame vang longle atum lang pusitame la YouTube a-channel along subscribe damnon lapen comment ta nangpidun non. Lasi vang dak amonit lo, neli dak si kehon amonit lo, lasi nanglangdun non, non athak le damlonang de ho.